Good morning, ma'am. Okay, my bill. Yes. Ah, so fast. Very good. There's a problem o. Ah, which is? You saw that guy where you met me and him last night when you brought the food. So the guy do me fake transfer. Run o. I came all the way from Lekki to here. I don't know what must have transpired, but I need to settle my bills for the day. That's just it. I don't even have any money in my account. You can call your friends, family, so that they can help you to settle. I no fit call anybody for this kind. They go laugh me now. You suppose understand. Man chop me like that, he no pay me. Shame dey catch me. You say bed dey here. Abi una put camera for here? There's no camera. So why are you afraid now? I'm talking to you, sir. I'm naked. You don't have to be naked. Are you ready for the operation? No worry, you go enjoy am. No worry. I even take molly last night. Eh? No, run am sharp sharp. You go pay. You go, no problem. I'll help you settle it. I'll settle the bill for you. Work is done. Work is done. Abeg, go do fast. We dey wait for you. I dey come. Something must kill a man. If they tell you say something no go kill man, na lie. If you be girl here and your husband dey do Bolt driver, dey do Bolt, make you know say your husband dey chop olosho almost every night o, for free. Yeah, that one dey. That one dey. That one dey. Make you know now. But the thing be say, if na you in that position as a guy, you go do am. To tell you the truth, eh, a very tight corner. Yeah, I go see. I no lie you, eh. Na what that man tell you, eh? E get something. Many guys wey go pass this test, they dey very few. Ja man, no, I know any guy wey go pass through this test, dem no get human feeling. Guys dey wey go pass am, wey dey go pass am. Let me tell you why, no get human feeling. The one called disgrace the girl. He said that you free the girl, make the girl go, eh, or you chop. Some guys prefer to free that guy, that girl, go, they will pay. Okay, okay, it's good, it's good then. But they dey very, because even me, I don't know where I dey. As I dey, you don meet before any guy make you feel say go do like that kind thing? Ha, I no sure. Your engineer come. Oh boy. My engineer na virgin for now, so I no fit talk for am. My engineer na virgin, so I no fit talk for now. But to tell the truth, the temptation wey dey involved, even me, I no sure say I go pass am. Chama, I no go pass am. Because no be say na me hunt for am o. It's just the girl don run, I no see am o. Na free offer o. Ah. And na only wetin, na only money for food o. Na money for food? Na money for, no be money for room o, na money for food. Na you no see the guy with plate. Comot am for my salary. That is guys, you know what this guy say, I will feed the pay, I will feed the payment. Chai, and the guy who touch the bed, Since that guy dey that hotel, I no sure that guy don press the hotel bed before. But that day, he confirm wetin he wan do. But then wetin go actually happen later because the video cut. And na prank now. Na prank. No, na prank. No, na prank. They prank the guy now. You sure? Na prank. They prank the guy. You know wetin go happen next? E no fit fly. Na prank. They prank the guy. So they for suppose to us after wetin go happen. E just be say maybe na you know no na the half video you download. You see the full video? I no see the one wey I watch. I think na same place they stop. But na prank. No full video. And na prank. They prank the guy. The question that they ask now say where the full video? Na prank. They prank the guy. Na prank. Na prank, but where the full video? No be me prank am. Na sorry. I wan take me. Yeah, show us the full video. Make we dey sure say you know. But if you say na prank, e get some prank wey be say e dey very expensive. Because to tell you the truth, this one might take that guy to lose his job. No, na I wan tell you. If that hotel management find out that watch that video, that guy is going. Take it or not. He go lose the job. He go lose. So e get some prank wey be say, if you want to do prank, no be that kind of place. You know, something similar to something like that. Girl too don do, you know, this boyfriend, girlfriend. This my best friend. Na guy, that girl, in close, in best friend, na guy. So the guy just come back. Maybe from, I don't know the state where the guy come back from. The guy come my house now. You know, the guy come, I show. We get shooting. The guy show. The girl do, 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 do. Wey this guy knack am. The guy no wan knack. I mean, I no fit knack you, you be my best friend now. I no fit knack you. For my mind, the guy go dey try. Knack. Why dey look? So you come get the girl come say, "Please, no be say na joke. I don get you for my thing. I love you. I do bad." Knack na, the guy say na lie, no go knack. Na the guy come offer the guy money in dollars. Now the guy come, "Come on, you dey serious?" The guy say, "You think I joke?" Before the guy put the top, he come even the inner wear. So the guy like say, "No, but you're not like this before now." To cut the story short, the guy too come fall. But e tey, this guy fall quick. That guy no fall quick. When the guy come fall, when the guy dey say na prank, my guy don gree again o. He dey craze, he talk say na prank. He tell the guy say na prank, and the guy say, even though na prank, if the video come outside, na you be woman, na you be chain go cash. Don't try. It's not to quarrel between two of them. Don't try this with me next time. Yes, now. And that money, because the guy transfer money to the guy account o, before the guy do anything. So, and you don watch am. And that money, I will not return it back to you. The guy come dey pray, "Please, please, please." So e get some prank. Because to tell you the truth, if you meet hard man, wey no dey hear word, wey no dey like where e thing stand. I feel say that guy even still try. If na me be that guy, I go follow am enter that bathroom. You go rush am there. I go rush am there. No, the girl dey way. He wear jeans, he wear bun short now. I rush after the video. The video na my proof say. No, the girl go shout. You go start, you go turn to rape something. That prank no gel o, girl o. No. Apart from say the joke part, that girl supposed to collect slap o. We wan see the aftermath. If that guy no land that girl slap, I no go happy. Because on a very good day, na in working place you go do that stuff. You carry something go. I no buy there because that guy. Even the oga of that hotel go fall for like that kind thing. Even the owner, the owner of the building, the owner of the hotel go fall. But because of say, okay, man, na man you be. Man suppose understand say I sack you because of this, I will sack the guy. If na me, I will sack the guy. Normally, no, that's why I say, man, I will tell her say if na me be you, I go fall o, but I go still sack you because na normal thing. So I laugh with you. No, you know say na normal thing. Normally, I suppose sack you. I go still sack you. Something must kill a man, and wetin dey kill man pass, na him be that thing. But all those boat driver, make they pass through all those kind of things. Oh boy, to tell you the truth, you know, I be boat driver before. I know. Bro, if you be boat driver, you see. Sorry for girls, not all girls, but if you be boat driver, you no go respect girls or women based on the little you are seeing. Not all, but the few wey you dey meet, bro. Women dey do shit. Girls dey do shit. Some girl go take you. They fit take you for hours. At the end of the day, they no get money to pay. They dey ready to open for you when you fly. Some you carry them reach out. If they don't even like you, baba, you be handsome guy, baba, you know. Some guy dey do am, some guy dey turn am down. To tell you the truth, I know how many temptation even me I meet. I know how many temptation I meet, but thank God. You fit swear to God say you no fly. Why you, na church I dey wey you tell me say ma swear to God? E get some talk wey you no suppose to dey ask me now. You make me comot am there. I just wan ask. Why you go dey ask that kind of question? Say ma swear to God. Now, if your wife see this kind thing, you go know say you dey guilty. No dey talk am too much. No dey stress the matter. No, next time, no dey stress the matter. E dey pain me because you don't trust me. You don't trust me. Why you say ma swear to God? No, but to tell you the truth, man, guys, we dey see shit. As in, you are a transporter. And yes, hear me put as a standard transport, boat, Uber, man, especially on Friday night, some girl go don dey tipsy. Their way going home from that motor. Because that's why I dey say some girl, if you know the kind of person, you kind of body you have, if you know, because some girls dey wey be say, if they take small alcohol, all what they want na knacking. Some maybe na friend they follow go club. Some maybe they go club with their guy, they get issue or their one thing or that they go house now. Na the boat driver or the Uber driver dey finish work sometime. And if some no see customer that night. No, customer, yeah, that one too dey. But you know say, Olosho, based on Olosho level, based on us, they dey stingy with their punani. No be say na mouth. Because they believe say that punani is business, it's for money. If they no see customer, make go pay money, go the transport to their destination. Okay, okay, okay. I don't know say na wetin you dey talk about. Transaction. And make we move past that one. Yeah. Let's, maybe we're talking about respect for women. Let's talk about South African women. So there is this video I cannot show here because of YouTube rules and regulation. But if you want to see it, check the Telegram. Of course, for those of you who have not followed the Telegram, na the be so. I don't know why I don't follow Telegram. Telegram is nice, man. Go to the Telegram at Adams Link Media Channel, and I'm going to immediately give you a link on how to add yourself to the Telegram. So check it out, guys. You'll see the videos. It shows some South African women. These are not young women. Oh. These are married elderly women. Elderly women between 37 to close to 50. Yeah. Just all those women, just say from 35 to 50. They were recently protesting over something in South Africa, over a job at a warehouse. And the way they protested wasn't something that I will advise any woman to protest. They were all pulling off their clothes. They show big pure nakedness. Pure, everything pure. They don't cover any part. Everything. But why are all those things just happened for Nigeria before? It happened before. It happened some month ago. It's not even up to a month. It's not up to a year. I don't know the state wey happen, but it's in a Yoruba land. I don't know where that happened. But let me talk about this. You know, say the average South African woman, you don't feel compare her to average Nigerian woman. How you want to compare? South Africa, God bless South Africa. How you want to compare them? Chai. God bless South Africa. That is in which level? You know what I mean now? In the Coca-Cola bottle. Shape, everything. Okay, no, God really settle down. He draw them well. Now weekend, God do their work. Weekend, we even the old women sef. But one thing I noticed one thing about South Africa is that their nature, their culture. Let me know. It's their culture. Most especially the Zulus. Their culture. Maybe I'll say nakedness dey inside their culture, or their culture dey inside nakedness. I don't know what. If you see Zulu, you just see that Zulu culture. Na im na no be that the the poo and all those things. Wey be say sometimes they get one man watch wey be say I don't on something Friday na weekend, just for fun. Now you can dress, but you must from here go up must be open. No bra, nothing, nothing. You can't imagine now you wey dey waka. Na free day o, not just for Baba. You go see different bush tire, the small, the big, the zaki, as in. So I believe say man, Zaki. I believe say their culture, they no see private part as something big the way wey Nigeria see am. They see am as normal It's meant to be open. They see am as common. It's meant to be admired by everybody. Because that kind of thing dey happen for South Africa. If e happen for here, man, rape go plenty o. Rape go plenty o. Because I know, as in, I know many guys in Nigeria. No be all guy fit see breast comot eye. Na true. So maybe the people do the come. That's why e dey happen for there. Sometimes e dey happen well well for there. E dey happen for there too, because me I believe say e suppose to be part of them. E dey happen well well for there. Because wetin you don dey see from small, e go don be part of you. Well, but South Africa women, kai. Bro, imagine say now you dey go. That's why many of them don dey come here now because of our boys. But you know, see, South Africa girls go collect all those big big boys for Nigeria girls. And they like am. They don't like am. Egugu, go check Egugu girls. All those fine, fine girls. Check the girls make oh. Tanzania, Tanzania. Check all the girls make Egugu dey interview. Interview. Check the South Africa girls and all those other national girls. Check the way make they talk and their shape. And you go know the difference between. And they will let you know that they are not ready to go back now. Ah. See, South Africa, Nigeria alone shows. Now they and all those girls. South Africa women are coming for you guys. They are coming for your South Africa girl, you don't ever see anyone wey do BBL. They dey do BBL, but wetin they dey do am for? E dey rare. They go dey few. Their BBL, kai, e dey rare. E dey hard to get. God, man, God settle down here. Bless them. God bless them. Oluwa o. But wait, ma ask you one question now. Imagine you are driving out now. You're straight now. You just see all the old ladies. They naked, they waka. Will you turn back or you continue where you're going? I'll stay me and look. Na me I know wetin dey happen now. You look wetin you wan look. I know what is happening. You know wetin, why they dey like that? Why I no go? I be social media person. I go tell story now. You tell story. Pray your eye don't put for trouble. So guys, thank guys for watching the boy again. Adams Link. Catch you next time. Peace.